Yo. Yo. Betul. Betul. Niki pun kéweh tiang dadi pragina. Yén sing tuutan angsal gamelan. Yén tuutin buang orang. Abot wénten bapak-bapak iriki, ampura bapak sareng sami, Bapak Camat, Bapak Dandim, Kapolsek. Ya. Siap. Nggih. Merdeka! Awak gitu. Inggih, rahajeng Ida Dané sareng sami, pamekas ring para uleman sareng sami, taler ring Ida Dané Ratu Suryan titiang, kaping ajeng ring Bapak kelian terpilih yang baru sané mangkin niki, Bapak, nah, nyén adan niki. Nyén adan kelian Pak niki nih. Nggih, pokoknya Bapak nika sampun. Diapin kénten titiang salut dingeh tiang ring tengah, pih, wénten kelian terpilih tidak melalui pemilihan. Coba tuh pikir tuh, kelian terpilih tapi tidak dipilih. Mungkin carané nih, bas kesaktian kelian niki. Tapi niki yang paling bagus. Ini mula latar belakang dari napi astané budaya iraga di Bali, yén nika musyawarah mupakat niki paling becik. Padang kén mapalu ajak nyama, pah misi kampanye, udah dia geruduk pun ngalang pia, gitu. Tepuk tangan, ya, udah sareng sami. Pamekas kén ketua panitia, dia niki ketua panitia pemilih kelian. Belingsir kéto ngono ketua, Mas. Tapi dia ada lingsir, semangatnya masih muda, jakti. Titiang sangkal jak bengong, tiang niki dak terus terang ngangseng sang ngaturang ayah mriki. Kadén tiang pusing payu ibarat tiang kang ngaturang ayah. Yang sing dia paling inget wénten bapak-bapak pejabat. Pidan dugas nu bajang kurenan tiang ngelah BH 16, bukun 16 barak wernan BH. Angkal jani yén ngorin pianakné sing alus, yan bareng mémé nyampak sing nyak gitu. Yan! Yan udah dulu, ada yang ngomong, ada yang ngomong, matané. Nelik matané ngorin pianakné dulu. Nika yén nak luh demen nganggon BH mawarna barak. Mangkin yén ada nak anom-anom, nak bajang-bajang demen nganggon BH mawarna kuning, bendan kaya betua sifatné pasti pencemburu. Jeg cenidra pasti gayane bersih niki. Yén né kangon kurenan bendan iraga muani makeneh melali nang kesenggol, koné liwat uli anggul-anggul betelpon. Beli wayah kekijau milu. Tiang lah kurenan kéné kepingset nasi. Nika yén nak bajang nak luh demen nganggon BH mawarna kuning. Mangkin yén wénten nak luh nak bajang-bajang demen nganggon BH mawarna putih, nak niki. Ini yang paling berbahaya. Yén ada nak bajang-bajang demen nganggon BH mawarna putih, bendan sifatné kaya betua, pasti kedewan. Panggil Justin Bieber ngelek-lek jas hujan deh tuh. Niki tuh masih seka gongé. Ampura nggih seka gong sareng sami nggih. 12 ica. Bénjang-bénjang yang kang ngameleng pergina modél kok kéné, 12 tuh ngameleng ni, Bang. Angklung, Bang. Pengalem bangke nasi puluh. Mot. Wah, calon naga bungut ya. Inggih, Ida Dané sareng sami pamekas wénten iriki ring Banjar Senguan Bitra. Titiang matur mangkin saking riki sira menawi Ida Dané sareng sami puniki sané wikan-wikan. Uning ane luh kanesti ane rancana bisa ngeliak. Mangkin durus niki pintonin bangké matah. Oh, kan mati rasanya di sini. Wah, cara knalpot bungut ya. Wah. Nah, akhirnya di Senguan mati kakinya ya. Ngalek-lek ati gitu. Oh, tuh, tuh. Yén bawa gelem-geleman tuh, ja milu ngigel mai, bin ngagut kok koto bener ngigel. Yén bawa gelem maubat dah bener pengal seger nai. Yén bener gelem tuh milu ngigel maubat. Iya. Kemo laku maubat pengal seger ke puskesmas. Keskesmas? Puskesmas. Ada apa keskesmas? Pus. Pus. Kes. Kes. Mas. Mas. Puskesmas. Keskesmas. Bener, kemo laku maubat mau pengal anggen ke keskesmas. Maya. Maya. Nyén, Maya. Nyén mai ngamah tuh Maya. Wah, ngamah omong ci cara ngomongi ngajak adin ci. Alus sing dik sing dadi ngorang ngamah. Apa alusnya? Mantap. Hah. Nah, kenceng nasi. Eh, gedéan dik mungkin kaki wé. Nih, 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 mana gedé? Nih, nih, nih. Cek. Ah. Nak nyah-nyah adi ngigel nganggo mik kéné. Adi to. Ibi di Sanur ngigel nganggo mik kéné, bungut to setrum. Oh. Harus hati-hati. Oh. Bawa mau kokoan ké sudah di bedik ngelek-lek rokok ya, kéné mah. Oh, duang bungkus ngerokok, wai. Duang bungkus? Ji kuda bungkus? 10 tali. Tuh, bodoh. Oh, bungkus 10 tali kali duang bungkus berarti 20.000 pis kaki matunjel awai. Kali oh bulan 600.000. Wow. Oh. Tuh baru. Untuk memerdekakan bangsa Indonesia. Liu pejuang di Bali. Gusti Ngurah Rai uling di Bali. Oh, saja. Pahlawan nasional I Gusti Ngurah Rai, ling Carangsari to. Nyén, nyén, Bin. Nyoman Bonyol uling Bali. Nyoman Bonyol. Imam Bonyol. Nyoman Bonyol. Nyén, nyén, Bin. Pattimura uling Bali. Pattimura itu naik Pattimura. Oh, Cimura adan panakné. Oh. Nanangné dadi pejuang. Betul. Adané Pattimura. Iya. I Ketut Nyatin. Cut Nyatin. Ini, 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 ini. Lo nak Cokorda uling di Ubung. Ya, ini lo. Cokorda Aminoto. Pejuang to nyén kadén uling di Bali to. Cokro Aminoto. Cokorda Aminoto. Ngut cie. Penduak genci. Nengain gending Indonesia Raya to pisagan kaki da umah, eh. Pisagan to? Ya. Ini to. Jak masuk lah né. Ini to. I Wayan Supratman. Oh, maca. Sing. Sing bisa maca. Tulis sing kena, ban maca sing bisa. Apa lagi judulnya? Apa judul? Pejuang. Eh, bai setuuneng, bai setuuneng lah dia. Pak, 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 iya mau balik bai setuuneng. Tuuneng bai se. Japak sen ki. Bai sangon ki ngisiang kertas. Tuuneng bai se. Tuuneng bai se, lima ci penéang lima, eh. Ten bai se. Lima. Bai se, bai se. Iya. Oke. Adi liman ki cara kayu ébén nih. Lima kayu ébén. Woi, ki beli nganggo Embody to. Di to? Iya, iya, nak Embody Citra White body lotion. Meni? Patuh Embody ki cara Pak Wayan Budiano. Apa? Citra Black. Ah. Adéh. Aduh, selamat dumun niki Pak Yan nggih. Niki orang rantauan pidan. Itu karakterné, oh, backgroundnya. Dulu beliau pernah transmigrasi ke Sulawesi dan dipercaya untuk memimpin jani dini di Banjar Sengguan menjadi seorang pemimpin, luar biasa. Seorang kalian itu adalah suatu kebanggaan yang luar biasa. Ini namanya. Jalung bak nampak. Hah? Ada lagi tukang jagal. Iya, tukang jagal céléng nih. Oh. Iya. Tolih naé sampah cepok 3 tali. Céléng. Céléng 3 tali. Sing. Apa nih? Céléng né besik. Apa nih telu? Talin né. Iya. Bungut né sik, baisé bin dua. Ganteng Wayan ah. Kenyem. Cang lah soroh nento. Hah? Cang lah soroh nento. Soroh uang bank, Ki. Uang bank. Uang bank. Bank, bank. Cang lah tu. Hah? Kaki mama mai lah tu, mapan paling putih ke kaki. Enggak. Baca selem kéné. Baca lagi. Iya, selem-selem sang kayu kopi. Ih, selem maksud Ki? Katos, katos. Kecil kaki demi, aduh, mapan paling putih ke kaki. Enggak. Niki nak bais pragina pang cara kéné nah, pang sing kereci. Bais pragina. Ampun, Mas. Salah sami nggih. Niki wau bais pragina. Nggih. Mau ciri bais pragina, bais ni misi batu akik. Sing noci batu akik. Tuh, selem tuh. Sing noci bubul bojog nih. Nak kenceng nasi. Gedé batu akik. Baca, baca puisi, Ci, baca puisi, eh. Eh, Ratu makin ngigel main lulur, kan, Pak? Ada, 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 ada. Oh. Né ba malulur, malulur, dadong ci malulur jumah. Dadong apa lulur né? Sekar jagat. Dadong sekar jagat mah kaki. Rejang dewa. Iya. Gelikan tu. Itu puisi. Niki ampura nggih, niki tiang khusus persembahkan niki ring upacara pelantikan kelian drué. Uling telu tiang magadang nggih puisi niki. Menang bos nih. Sané makayun ngenceh, tahan mun bos. Pejuang. Buah karya jebug MBA. Wah, MBA masuk cising. Magister ya? Sing. MBA. Melanang bola adil. Eh, sekokong atau suling nggih? Ah, suling gede nggih. Ah, puisi mahal soalnya nih. Suling, suling. Jadi suling nggih. Pejuang. Ngrebet munyin bedil nedes lemah. Nundun tiang bang énggal bangun. Semengan mara bangun. Pejuang. Yan sing pejuang sakit basangé. Pejuang. Oyong, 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 oyong. Eh, suling, suling, oyong, oyong, oyong. Eh, jebuk, jebuk. Oh, iya. Eh, ki main magaé di bank lah, né pidan. Bank apa, eh? Eh, bangsat, ayo. Petang ci bungut ci apa orang ci tu? Baca puisi. Apa judul puisi sama dong? Pejuang. Bak kaki semeng mara bangun udah. Pejuang. Pasal pejuang kaki. Oke. Itu kepercayaan dari masyarakat umumnya di Banjar Sengguan kepada Bapak Wayan. Mudah-mudahan Bapak Wayan menjadi seorang kelian yang jitu. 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 J. Jujur. I. Inovatif. T. Tekun. U. Usaha. Ada usaha. Usaha telarapana karyasing paha pagehang. Segala sesuatu yang dilakukan harus bersungguh-sungguh. Kayang 6 bulan kaki ngigel mai biin minimal beli banjar pang matingkat. Ai makenyem biin, makenyem biin ah. Pasti menepuk gambar. Ulian jujur reket nomor HP, baang andi. Baang. Baang nomor HP ini karena terbuka. Oh. Transparan. Aja. Gampang né kéné menjadi seorang pemimpin mara ya. Hah? Kaki ngomong dia nak liu tara aja mesepet bungut kaki. Maksudnya? Wéh, kalau saya jadi pemimpin yang gitu, gitu, gitu. Magenep tutur kaki dini makudus, jumah maset-set aja dadong si rere-rere. Lek-lek hati gitu. Petau kan ci. Ci man ngeramang kaki mereren memantet ci. Dadong ci jelema brengsek tuh. Oh. Dia ci pisago di samping umah sesai ngorin. Iya, betul. Wéh kak sesai miak ngajak dadong jak cerain nesnimu. Kan tua kaki. Cocok. Tak setuju. Beli, kaki suba siaga ya ka pesu, Beli. Ah, suba lo, ngalang deh. Pusuk. Pak Yan. Pak Yan, né sedeng tampang ngobén mani né payuan. Né bakal luung né. Maksudnya? Nang ni apa mau goyang-goyang ini? Maksudnya ki sedeng tampang ki maksudnya? Jeneng ni cara céléng. Ni cara céléng. Ni, Bo. Ih, maaf dong. Bukan céléng. Apa? Bangku. Nah, kencang nasi, nah, kencang nasi. Ada bukannya gitu loh, ki sadar. Masa sama cucu kayak gitu nggak boleh, kamu kayak gitu nggak boleh. Eh, pang nyi ngelah nyi sopan santun nah. Maksudnya? Nyi ngoyong di tegang, nyi ngudang magoyang-goyang kéné. Maksudnya? Sengajiang kaki nyi nang bedik. Kéngkén. Né kéné-kéné angon ci nyi tetuladan. Maksudnya? Gianyar nak gumi seni né. Terus masalahnya kaki apa? Orang kayak itu cuma goyang aja, jangan salah paham, Kia. Tolong ngertiin, dia tuh masih muda, sayang. Bungut ni kok, gek, kok, gek, kok, gek. Ampura dumun niki sareng sami né. Kilo-kilo kan. Jadi, no? Sing gek sing ada ané né. Iya, dah, dia. Digejar. Ada tawang lagi. Mara dompétné makudang ya kali ngencah ke WC. Hah? Duduk kaki dompétné. Ada asli nih, I Gedé Gejar Riano. Ini apa naik? I koper lah panakné. Ini apa naik koper? Memangnya nyel. I ledang. Iya lah lagi ada digejar. Orang iya bukan digejar, namanya Geita. Orang dua punya nama, orang kalau nama malamnya Geita. Ita. Kalau siangnya Ita juga. Itanya. Ita girl. Ita ada ni Ita. Itanya. Ita lenak. Sing Ita lenak ada ni. Ita masih. Itanya. Itai. Iya kalau Itai. Iya, Wi ngomong kayak gitu. Tuh, Coro, jangan gitu loh, Wi. Sadar loh, kamu tuh suka sama dia loh. Wi, perjani di gini, di gumi semua, bilang orang tai-tai itu kemarin tuh apa? Hah? Terus pik-piknya maksudnya apa? Terus PPM terus ngerti lah perasaannya dia loh. Cuma lebih. Dia terus dari ada keping-keping tuh udah tak bilang loh, orang kan dikasih pacaran sama Meme tuh. Meme aja banyak ada yang tunang Meme. Nggak mulai orang kan dikasih, orang gara-gara nilai rapotnya turun, makanya kan dikasih pacaran, ngerti nah. Tunggu nah dulu kayak tuh lulus baru nah. Cuma ngeping. Nyen. Ci, Bos. Dia terus keping-keping tuh apa kan, Neng? Eh, kuluk jantuk nyi, wih. Maksudnya mikir? Nyen ngeping-ngeping orang nyi banyak. Tuh, itu terus PPM tuh apa? Apa lagi tuh? Lagi tuh di polo terus apa maksudnya? Ngepang ngeping, pola, polo, pola, polo. Mau takon nyi kencang malu. Keken. Ngelah capek. Mau ngeping jangan. Betara yang gurun nyi mirip tuh. Ngepang, ngeping, ngepang, ngeping. Ih, saja pas nyajang dadi jelema. Kaki sing ja munafik, eh. Iya. Sing ngapa-ngapain kaki adi apin tua kéné. Oh. Uriné medem ngajak jelemané. Iya. Ya, kékén ki. Lagi medem ngajak cang gitu. Iya, iya. Ané nyak medem siapa? Ané nyak medem. Eh, bapak kamu tukang kebun ya? Iya, kok tahu? Ya, karena kau telah membunga-bungakan. Hai, cewek. Yang rayu nengkeh terus nak ajak nyén. Cewek. Iya. Bapaknya tukang ojek ya? Iya, kok tahu? Aduh, di perempat lampu merah nanangi menabrak tuh. Sing kéto nak. Beli tuh. Sing kéto, sing. Tukang orto adané. Tukang orto ada tuh. Hai cewek. Hai cowok. Bapaknya kamu pasti jualan bakso ya? Ah, iya, kok tahu? Iya, ini pentolnya saya bawa dua. Ya, ini lontongnya. Eh, nek mau ngerayu, nganggon cowok nggak boleh gitu loh sama cewek tuh, jijik tau. Takah nyi, takah nyi kéngkén ja cara di film-film tuh. Iya tuh. Kéngkén kan takah nyi cara artis kan. Secara loh. Cara artis lah nih nyi. Ih, belum tahu. Nyén. Judah. Jangan salah nih, Judah nih, ini ibu nih yang baju oranye nih, Ratu Rukaya. Udah, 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 gini, udah, gini. Sampai ngeter Ratu Salimah. Oh, ya, cemang hati sing lemah nih, apa dene masih ongkeb. Yen mesaput. Kletis, kletis. Pas. Yen dia dadi punyan.